Risibí e kordial saludo di bo amigu Boysie riba e djabièrnè dieseis di mei aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo sta na unda ku bo santá rumannan. Nos ta bai resumí. Nos ta bai resumí awor ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta ferwagt ku abo tambe a hasi di bo ya ku nos tin un bon komprendementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djabièrnè dieseis di mei aki. E promé título di siman tabata riba djasabra dies di mei. E título ta Kondeshinan pa Profesia. I tambe ta tin un tèkst di memoria ku a marka e liña kòrá di e siman ei. E bia aki el a wòrdu saká for Isaías seis ocho. Despues mi a tende stèm di Señor bisa, Ken mi mester manda? Ken lo ta nos bosero? Mi a respondé, Atami aki, manda mi. I e lès a kuminsá ku e derecho di Dios pa goberná mundu ta basá riba su posishon komo e Kreador di tur kos. Ta den e akto di deskubrí e karakter hustu di Dios nos ta kuminsá komprondé kon i dikon ser humano pekaminoso ta kai chikitu di e gloria di Dios. Buskando den Beibel nos por haña pistanan importante ku ta yuda nos komprondé i kuminsá apresiá e yamada elevá ku Dios a ekstendé na nos. Finalmente i pa semper rebelion humano lo terminá i, mas ku esei, Dios su karakter amoroso, su karakter apnegashon i sakrifisio propio i lo bria asta mas briante ku e tabata ta den su diseño original pa humanidat. Dios nunka tabata tin intenshon pa humanidat kai. Pa medio di e krus, Dios a manifestá su karakter amoroso di forma remarkabel i nos a sigui siña riba djadumingu djesun di mei. E título ta Atami Aki, Manda Mi. Isaías su vishon impreshonante di e trono di Dios a lag'é dolorosamente konsiente di su defektonan. Nos lo sinti meskos si eksoltá nos di ripiente den e presensia di Señor. Isaías seis, seis te ku ocho. E ta bisa, E ora ei e serafinanan a bula bin serka mi, ku un karbon sendí den su man ku el a kohe ku un pens for di e altar, i kuné el a mishi ku mi boka. Mira, esaki a mishi ku mi lepnan, i bo inikidat ta kitá, i bo piká ta pordoná. I despues di a wòrdu purifiká di su pikánan, e pregunta na Isaías, Ken lo mi manda, i ken lo bai pa nos? E ora ei mi a kontestá, Atami aki, manda mi. Juan tabata manera un lampi sendé ku ta bria. Ounke naturalmente Juan mes tabata ta un pekadó den nesesidat di grasia i salbashon, Su ministerio a mustra na e úniko ku por a trese grasia i salbashon. Hesus a bini komo e representashon perfekto di e gloria di e Tata i Dios a manda un profeta, un pekadó ku a hasi un tarea simular ku un di e serafinanan di shelu. I nos a sigui siña riba djaluna diesdos di mei. E título ta Dos kerubin. Dios a establesé un símbolo poderoso na e portanan di Eden, dos kerubin ku un lus briante ta zwai entre nan. E hardin di Eden a permanesé riba tera hopi tempu despues ku a pone hende pafó di su kamindanan agradabel. Pa hopi tempu a permití e rasa kaí pa kontemplá E logar di inosensia, nan entrada blokiá solamente pa angelnan vigilante. Ellen G. White, Patriarchs and Prophets, página seis dos, a skirbi ku. Pero den e restourashon final, ora lo tin un shelu nobo i un tera nobo, Revelashon bintiun, un, e mester ta restourá ku adorno mas glorioso ku na prinsipio. I e palabra Shekina tambe a pone lus riba dje. Ounke e término komun. skina pa e presensia di Dios no ta aparesé den Beibel, e tambe ta basá riba e palabra aki ku hopi biaha ta tradusí komo tabernakel. I un deskripshon di e palabra tabernakel tambe a wòrdu duná. Por lesa un tradukshon literal di shakan komo kerubinnan, tabernakel di Dios na oost di e Hòfi di Eden. Den Beibel ta asosiá kerubinnan ku presensia di Dios. I tin un kos ku e lès a pidi nos ta, partikularmente ku su trono, ku ta e lugá kaminda ta proklamá su nòmber, nos no mester laga di nota ku e bintikuater ansianonan ku ta asistí na e trono di Dios den Revelashon kuater i sinku ta kanta su alabansa i deklará su derecho di goberná komo esun ku a krea tur kos. I nos a sigui siña riba djamas 13 di mei, manera karbonnan di kandela sendé. Kerubin, sea komo ser bibu òf komo símbolo di oro hopi biaha ta ilustrá nan pará inmediatamente banda di e trono di Dios. Ezekiel un, kuater te ku dieskuater. I miéntras ku mi tabata wak, ata un bientu di tempestat tabata bin for di nort, un nubia pisá ku kandela manera lamper ku tabata kòrta kontinuamente i un lus briante rònt di dje, i den dje, meimei di e kandela, tabata tin algu manera metal ku ta lombra, i meimei di dje tabata tin figuranan ku tabata parse kuater ser bibu, i nan aparensia tabata asina. Ora nos sigui lesa e tekstonan nos ta haña un deskripshon total di loke el a mira i tambe nos a haña esenanan impreshonante den Isaías seis, un te ku seis i Revelashon kuater, un te ku diesun. Bin aki riba i lo mi mustra bo loke mester tuma lugá despues di e kosnan aki. Mes ora mi tabata Den spiritu i ata tabatin un trono pará den shelu i un sintá riba e trono, i esun ku tabata sintá tabata manera un piedra di jasper i un sardio den aparensia, i tabatin un regenboog rònt di e trono ku tabata manera un esmeralda den aparensia. I rònt di e trono tabatin bintikuater trono, i riba e trononan mi a mira bintikuater ansiano sintá, bistí na paña blanku i ku korona di oro riba nan kabes. Ta presentá Ezekiel ku un demostrashon impreshonante di e poder di Dios. E ta un esena konfuso pa kuminsá kuné. Segun ku Ezekiel ta studia e esena poné su dilanti, e ta hinsa su kara i ta mira e trono di Dios riba tur kos. Tuma nota, e similaridat importante ku otro vishonnan di trono. E kriatura bibunan ku Ezekiel ta presentá tin e mes un kara ku e kriatura bibu den e vishon di Huan, un leon, un águila, un buey, un hòmber. Kada biaha ku nos mira e trono di Dios òf e vishonnan impreshonante di e profetanan, semper e kerubinnan t'ei. Nan ta íntimamente ligá ku e trono di Dios. Tur kriatura di Dios ta deseá pa reflehá su gloria, sea nos ta papiando di rasa humano trahá segun su imágen òf sernan angelikal ku ta pone mes ora banda di su trono glorioso. Santu, santu, santu ta Señor Dios Todopoderoso. I nos a sigui siña riba djarason 14 di mei. E título ta Dios entre su pueblo. Dios a guia e israelitanan den nan biahe pa e Tera Primintí. Lanta e tabernakel i despues e tribunan lo a lanta nan kampamentunan rònt di dje. Segundo Numeronan dos. Tuma nota ku kada tribu dominante a pone su mes standaard òf bandera spesial pa indiká ken nan tabata. Aki riba nos ta mes info. Miéntras ku Skritura no ta deskribí klaramente kiko tabata tin riba kada bandera, tin un tradishon interesante basá simplemente riba e karakterístikanan di tribu deskribí den Génesis 49 i Deuteronomio 33 ku ta asigná un di e kuater karanan na kada un di e kuater puntonan di un kompas. Segun tradishon rabíniko e bandera di Huda tabata tin figura di un leon i segun di Ruben e semehansa di hòmber òf un kabes di un hòmber, esun di Efraim e figura di buey i esun di Dan e figura di un águila, di manera ku e kuater kriaturanan bibu uní den e forma di e kerubin ku Ezekiel a deskribí tabata ta representá riba e kuater standart aki. E buki di Revelashon ta siña nos ku Señor Dios Todopoderoso i e Lamchi ta su tèmpel. Revelashon 21, 22. Naturalmente nos no ta biba den e kampamentu di Israel, pero ta kon nos por, den nos bida aktual, hala serka di e presensia di Dios? Manera ta kustumber, e lès a sera ku pregunta. I nos a sigui siña. Djaweps dje sinku di mei. E título ta E Kaida di Lucifer. Ta parse inkomprendibel ku Lucifer un tempu tabata okupá e posishon di kerubin ku mester a tene warda, okupando un posishon eksaltá banda di e trono di Dios. Kiko a kondusí na Lucifer su kaida? Ezekiel 28, 15 Bo tabata perfekto den bo kamindanan for di dia ku bo a wòrdu kreá te na e momentu ku inhustisia a wòrdu hañá den bo. Pa motibu di bo negoshamentu ekstenso, bo a yena ku violensia i bo a peka. P'esei mi a tira bo for di e seru di Dios komo algu profano i mi a destruí bo, o kerubin wardador, for di meimei di e piedranan di kandela. Bo kurason a bira orguyoso pa motibu di bo bunitesa. Bo a korumpí bo sabiduria pa motibu di bo splendor. Mi a benta bo abou na suela, mi a pone bo dilanti di reinan pa nan mira bo. E kontraste entre e kaida di Lucifer i e posishon haltu di humanidat den Kristu ta aklará loke ta tuma lugá den Revelashon dieskuater. I mi a wak, i ata e Lamchi tabata pará riba Seri Sion, i huntu kuné 144.000 ku tabatin su nòmber i e nòmber di su Tata skirbí na nan frenta. I mi a tende un bos for di shelu manera e zonido di hopi awa i manera e zonido di strena duru, i e bos ku mi a tende tabata manera e zonido di tokadónan di arpa tokando nan arpa, i nan tabata kanta un kantika nobo dilanti e trono i dilanti di e kuater kriaturanan bibu i e ansianonan. I ningun hende no por a siña e kantika ei, sino solamente e 144.000 ku a wòrdu kumprá for di tera. Esaki ta esnan ku no a wòrdu kontaminá ku muhé, pasobra nan a tene nan mes bírgen. Esakinan ta esnan ku ta sigui e Lamchi unda ku e bai. Esakinan a wòrdu kumprá for di entre hende komo e promé frutanan pa Dios i pa e Lamchi, i mentira no a wòrdu hañá den nan boka, nan ta sin kulpa. Nota kon a kita Lucifer for di e seru santu, miéntras e redimínan ta pará riba seri Sion huntu ku e Lamchi di Dios. I mi a mira un otro angel ta bola meimei di shelu, kende tabata tin e evangelio eterno pa prediká na esnan ku ta biba riba tera i na tur nashon, i tribu i lenga i pueblo. I el a bisa na bos altu, Teme Dios i dun'é e gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá esun ku a traha shelu i tera i laman i fuentenan di awa. I un otro angel. Un di dos a sigui, bisando, El a kai! Ata e gran Babilonia a kai, esun ku ta hasi tur e nashonnan bebe di e biña di e pashon di su inmoralidat. I un otro angel, un di tres, a sigui nan, bisando na bos altu, Si un hende adorá e bestia i su imágen i risibí un marka na su frenta òf na su man, e tambe lo bebe di e biña di e furia di Dios ku ta wòrdu bashá puru den e kòmchi di su rabia. No hay tiempo para mas. Danki ku bo tune ku nos por a pasa e resumen aki tambe huntu. Pero no lubida, tur kos ta grabá. Bai mira nan unu unu i saka e djus di kada lès. Soba kada un tabata un. I no lubida e lèsnan aki nos ta lesa nan tekstualmente. Nos no ta kita, nos no ta pone nada aserka. Pero si bo ta interesá den un buki lès, Ñapa bo ta ñele òf na kualkier iglesia di Adventista ku ta den bo bario. I no a keda mi nada mas nada ménos awor rumannan despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.